Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita mulai pembelajaran dengan bacaan basmalah terlebih dahulu. Pada pertemuan kali ini, kita akan belajar tentang kedudukan dan fungsi Al-Quran dan kitab-kitab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, kedudukan dan fungsi Al-Quran. 1. Pengertian Al-Quran. Kata Quran menurut bahasa berarti bacaan, sedangkan secara istilah Al-Quran ialah kalam Allah yang diturunkan kepada manusia melalui Rasulullah SAW secara mutawatir. Ciri-ciri Al-Quran menurut Wahab Az-Zuhaili. 1. Al-Quran merupakan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW. 2. Al-Quran diturunkan dalam bahasa Arab dengan dialek Al-Quraisy. 3. Al-Quran diturunkan secara mutawatir, artinya Al-Quran diriwayatkan oleh banyak orang kepada orang banyak. Menurut kebiasaan mustahil mereka berdusta. Allah menjamin kemurnian Al-Quran dan Allah Subhanahu wa Ta'ala sendiri yang menjaganya sebagaimana firman-Nya dalam Quran Surat Al-Hijr ayat 19. 4. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberi pahala kepada mereka yang membaca Al-Quran dengan pahala setiap hurufnya 1 kebaikan, dan setiap kebaikan bernilai 10 kali kebaikan. 5. Al-Quran dimulai dengan surat Al-Fatihah dan diakhiri surat An-Nas. Tata urutan tersebut dilakukan oleh Rasulullah atas petunjuk Allah SWT melalui malaikat Jibril. 2. Kedudukan Al-Quran. Al-Quran sebagai sumber hukum pertama dan utama bagi umat Islam. Sifat dinamis yang dimiliki Al-Quran maksudnya adalah bahwa Al-Quran berlaku di mana saja, kapan saja, dan kepada siapa saja. Al-Quran memiliki sifat al-haq. Al-haq artinya benar. Maksudnya, Al-Quran mengandung kebenaran yang dibuktikan dengan fakta dan kejadian yang sebenarnya. Al-Quran juga bersifat mutlak. Maksudnya, Al-Quran tidak diragukan lagi kebenarannya dan tidak terbantahkan. Fungsi Al-Quran. 1. Al-Quran sebagai bukti bahwa Nabi Muhammad adalah sebagai Nabi dan Rasul Allah. 2. Al-Quran adalah way of life bagi seluruh umat manusia. 3. Al-Quran adalah sumber hukum tertinggi. Al-Quran merupakan rujukan utama dalam mengambil sebuah keputusan. 4. Sebagai korektor untuk mengoreksi kepercayaan-kepercayaan yang tercantum dalam kitab sebelumnya, termasuk mengoreksi anggapan dan pandangan yang ada dalam kitab sebelumnya. 2. Dalil nakli tentang kedudukan dan fungsi Al-Quran terdapat dalam surat Al-A'raf ayat 158 dan surat Al-Baqarah ayat 2 yang berbunyi A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Yang artinya, kitab Al-Quran ini tidak ada keraguan padanya, petunjuk bagi mereka yang bertakwa. Demikianlah pembelajaran kita pada hari ini, semoga bermanfaat. Pada pertemuan selanjutnya, kita akan belajar tentang Al-Quran sebagai penyempurna kitab sebelumnya. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.